Hola Friduchos, mi nombre es Frida Rocha y bienvenidos a un nuevo video. Bueno, pues el día de hoy estamos aquí en la cocina, en mi cocina, porque tengo a dos invitadas especiales porque vamos a hacer una locura. Vamos a hacer el reto de cocinar sin ver, sin escuchar y sin hablar. Bueno, la primera persona es una persona muy recurrente aquí en el canal, que ya literal es mi única invitada, pues la primera es Renata. La segunda invitada es Brenda, que ya también ya había salido aquí. Que bueno. ¡Ay, qué emoción, Friduchos! Que bueno, ahorita sale medio rara porque se cortó el cabello, ahora es Dora la exploradora. Vamos a cocinar algo que vimos en TikTok, que es como una tipo pizza casera. Esta pizza se nos ocurrió Porque Tenemos hambre. mamá, ya queríamos comer. Sí, entonces bueno. Vamos a comenzar. Para hacer esto ya decidimos quién no va a ver, quién no va a hablar. Y ¿Quién va a hacer cada cosa, no? ¿Quién no va a escuchar? Renata va a ser la la que no va a escuchar. Frida va a ser la que no va a hablar. Y yo voy a ser la que no va a ver. Una tortilla de harina, queso, salsa de tomate, orégano, queso rallado y salchichas. La primera capa va a ir el queso y la salsa de tomate, después el orégano y el queso rallado. Después ponemos... no, mentira. No, después de que ponemos la salsa de tomate, ponemos el orégano, queso rallado, otra capa de queso rallado, salchichas y otra capa de orégano y queso. Ese es orégano, ¿no? Sí, ese es orégano. Ok. Sí, ahorita vamos a hacer una hierba. No hay queso. Increíble. No lo podemos ver a toda bola. Pero es que no es de ese queso rallado, es el otro queso. No hay salsa de tomate. Salsa de tomate. ¿Cómo que no hay salsa de tomate? O sea, ¿cómo piensas? No hay salsa de tomate. Increíble. Mira, podemos hacerlo con... ¡Ah, me pegué! Podemos hacerlo con tomates que hay en el refri, porque salsa de tomate no hay. Pero ¿cómo vamos a hacer la salsa de tomate? Pues la licuamos o quieres ponerle ketchup. Pues es lo mismo. Es lo mismo, Frida. Ah, bueno, es lo mismo. Bueno, Brenda le quiere comer ketchup a la... Es lo mismo. A la pizza le pones... Catsup. Entonces... No creo que sepa mal esta. Y creo que tampoco tengo sal. ¡No manches! No. No, nada. Oye, no tengo salchichas. Las salchichas lo vamos a tener que hacer sin salchichas. Vamos a hacer con esto. Vamos a comenzar, ¿ok? Quítate, niña. No, pues que muy trágico. No toques la estufa porque ya está caliente, Brenda. Ahí está. Se cayó el queso, chicos, por si es que no quieren. Quítense, niña. ¡Ven! ¡Brenda, estás pisando el queso! I'm a puppy on the shaft. Después, ¿qué tenemos que poner? Tortilla ya, queso. Queso, va el queso. Luego, ya se te cayó la Salsa cabeza. de tomate, salsa de tomate. ¡Salsa de tomate! ¡Ahora salsa de tomate! ¿Se está viendo bonito? Luego. Gano. A ver, ya lo pongo. ¿Dónde está? Dámelo.
siempre los sartenes. Ya está, ahora, ¿qué más? Vamos bien, friluchos. Díganos si vamos bien. Friluchos. No va a caer. Vamos bien. ¿La tortilla? ¿Dónde quedó la tortilla? La tortilla. Oiga, no, ¿dónde está la tortilla? No me ¿Dónde quedó la tortilla? Mande, Brenda, no te escuché bien. No te escuché bien. ¿Qué están haciendo? ¿Ya puedo ver? La echaste para afuera, niña. Salió quemada. Ya podemos hablar. Esto no se ve ni apetitoso. Oigan, vean, tiramos todo el queso. Brenda estaba buscando la tortilla del sartén. Y estaba aquí. ¿Qué es esto? Y la tiró así. ¿Quién la tiró así? Tú la tiraste así. Ok, llegó el momento de probarla. No nada más. ¡Qué asco! Tú todavía sabes bien. No, ¿qué hiciste? ¡Qué asco! Pero de hecho, esto ya lo vamos a tirar porque la verdad no nos gustó. Se ve horrible. Aparte, ni siquiera se ve como apetitoso. Se ve asqueroso, la verdad. O sea, ni ganas de probarlo tengo. Ni yo. Pero bueno, Friuchas, esto ha sido todo por el video de hoy. Gracias por ver. Si te gustó este video, me puedes apoyar dejando tu like, suscribiéndote y activando la campana de notificaciones para que no te pierdas ninguno de mis videos y puedas ser un Friucho. Sígueme en mis redes sociales, que son estas. Tengo Instagram, TikTok y Twitter. En mis redes sociales comparto más de mi vida diaria, así que síganme. Adiós.